Aga täna ma tahan vaadata, ma olen mõelnud, mediteerinud ja küsin Jumal, mida rääkida. Jumal tõstab üles Abrahami. Oled sa kuulnud niisugust meest nagu Abramist või Abrahamist? Kui ma olen mõelnud, paar päeva ma olen tema peale mõelnud ja mille kõigil peaks olema samasugune karakteristika, nagu oli Abrahamil. Absoluutne usaldus Jumala peale. Ja kui me vaatame, mul on päris mitu lugu Abrahamist välja toodud, vaatame, palju me jõuame neid lugeda. Aga just see karakteristika tema puhul, see on see lihtne siiras usaldus Jumalale ja veendumus sellest, et Jumal on ustav ja vägev tegema kõike, mis ta on tõotanud. Üks huvitav asi on tema puhul on see, õnnistused polnud probleem, jõukus ja rikkus polnud tema jaoks probleem. Sest ta uskus, et Jumal on õnnistaja, Jumal on. Ja meil kõigil me usume kõik midagi Jumalalt. Ja meil kõigil on olemas tõotus Piiblis selle jaoks. Amen. Meil tuleb sellest tõotusest kinni hoida, nagu Abraham hoidis kinni. Ja vaata, siin ta ütleb esimese Moosese 12 peatükki, loome esimesest salmist. Ja Jehova ütles Abramile, mine omalt maalt, oma sugukonnast ja isakojast maale, mille ma sulle näitan. Amen. Esimene käsk oli tegelikult Jumalal Abrahami puhul oli see, ta viis ta välja tema turvalisest ja mugavustsoonist. Ta ütles, mine, ära kust kohast. Oma isa kodust, maale, mis ma sulle näitan. Täiesti ütles, et mine oma turvatsoonist välja sinna, kuhu ma sulle näitan. Ja siis ütleb, ma teen sind suureks rahvaks ja õnnistan sind, ma teen su nime suureks, et sa oleksid õnnistuseks. Ja nüüd ta annab tõotuse, ma teen su milleks? Suureks rahvaks. Sinust saab suur rahvas. Siis ma õnnistan neid, kes sind õnnistavad, panen vande alla need, kes sind näevad ja sinu nimel õnnistavad neid kõik suguvõsad maa peal. See on tõotus, mine, ma õnnistan sind. Jumal on tõotanud meid õnnistada. Ütleb, ta on meid õnnistanud kõigi taoliste asjad, me oleme õnnistatud kõigi taoliste asjad Kristus Jeesus. Järelikult sellega seda kuuldes või vaadates, Jumal on olnud meile kõik, mis ta on plaaninud kunagi meile anda. On sul tarkust vaja, ta on andnud. On sul jõudu vaja, on andnud. On meeleval andnud, on andnud. Tervis on andnud, rõõmu on andnud, rahu on andnud. Taevas on teinud kõik, mis ta on plaaninud kunagi teha, ta on õnnistanud meid. Amen. Halleluja, imeline. Ja sama ütleb Jumal Abrahamile, mine ja ma õnnistan sind. Aga ta saadab ta välja tema turvalisest tsoonist. Amen. Kust kohast? Mine välja oma isa kodust. Samamoodi ka teinekord ka Jumala puhul meil on vaja astuda välja teinekord oma turvatsoonidest. Me ümbritseme ennast, teeme endale, et väga, mul on siin nii turvaline. Amen. Aga Jumal ütleb, et ma tahan teinekord, et tule välja oma turvatsoonist. Tee midagi. Vaata, kuidas Kenneth Copeland ütles väga hästi. Kui see ei nõua usku, siis ma saan ise hakkama. Aga Jumal pole mul mitte midagi kunagi küsinud teha, millega ma ise hakkama saaksin. Järelikult see nõuab usku. Samamoodi selles olukorras Jumal ütleb, mine välja. Aga mida Abraham teeb? Ja Abraham läks nagu Jehova teda keskis. Ja Lot läks ühes temaga. Abraham oli 75 aastat vana, kui ta Haaranist väljus. Siin on Abraham 75 aastat vana. Kui Jumal ütleb talle, kuida ette. On siis mõni 75 aastane. Mine, võta kõik, mis sul on ja mine tundmatusse, mine kuhugi tundmatusse. Ma õnnistan sind, ma teen su paljuks. Ja Abraham ütleb, jah, ma lähen. Yes, sir. See on üks karakteristika, mis Abrahamil on, ta kuuletub Jumalale alati kuna? Koheselt. See on hämmastav. Ta ei ütle, et Jumal, ma ei tea, mis saab. Ma lähen ju sinna, mida ma ei tea.
mul on siin hea turvaline olla, mul on siin issi, mul on siin emme, mul on mu kodu, mu lapsepõlv, kõik on siin, jumal ütleb, aga mine, ma õnnistan sind su paljuks. Ja Abram võttis oma naise Saarai ja oma vennapea Lotti ja kogu nende varanduse, mis nad olid seotanud Haaranis hangitud hingelised ja nad läksid teele Kaananimaa poole ja nad jõudsid Kaananimaale. Ja Abram käis maa läbi Seekimi püha paigani, Moore tammeni, kaanalased olid siis veel sellel maal. Jehova ilmutas ennast Abramile ning ütles, sinu soole ma annan selle maa, siis ma ehitan sinna altari Jehovale, kes oli ennast temal ilmutanud. Sealt ta liikus edasi mäestiku Peetelist hommiku poole ja lõi oma telgi üles nõnda, et Peetel jäi õhtu ja ai hommiku poole ja ta ehitas sinna altari Jehovale ning hüüdis abi Jehova nime. Ja Abram läks teele, rändas üha siirdus lõunamaale. Iga kord, kui sa paned tähele, kui ta läheb peatub, teeb altari, hakkab teenima, otsima Jumalat, mis nüüd edasi, mis nüüd juhised. Aga põnev on see, kogu aeg Jumal ütleb, ma õnnistan sind ja sinu sugu. Sust saab suur rahvas, ta on juba 75 aastat vana, tal on naine Saara, nad teavad, et nad ei saa lapsi. Kas pole põnev? Ja Jumal ütles Abramile, aga sellest saab suur rahvas. Mine sinna maale ja ma teen su suureks rahvaks. Abram, kui paned tähele, mitte kordagi Abram ei küsitle Jehovat, aga kuidas? Mismoodi? Ta lihtsalt usaldab Jumalat, see on see karakteristika, mis tal on. Jumal ütleb ja ta läheb ja teeb. Küsimus ei ole siis, kas ta teab või ei tea, aga ta teab juba, kuule 75 aastat vanad juba teab, et lapsi ei saa. On ju? Et midagi on kuskil mäda. Jumal ütleb talle, Jumal nägi teda kui juba suure rahvana sel momendil. Kas pole põnev? Ja Abram haaras sellest visioonist kinni. Ja 13 salm esimene peatükk. Ja Abram läks Egiptuse 13, esimene Mooses 13:1. Ja Abram läks Egiptusest üles lõunamaale, tema ta naine ja kõik, mis tal oli, ja Lot ühes temaga. Ja Abram oli väga mis ta oli? Huvitav sõna piiblis, on ju? Rikas. Milline Abram oli? Väga rikas. Mille poolest? Vaimse tarkuse poolest. Jumala vaimu poolest. Ei, ta ütles, ta ütleb rikas karja, hõbeda, kulla poolest. Jumal tahab meile õnnistust, Jumal tahab meile parimat. See oli tal juba olemas. Amen. Ja rändas poolest. Ja ta rändas peatus paigast teise lõunamaale Peetli poole, sinna paika, kus ta telk enne oli olnud Peetli ja ai vahel. Ta muudku rändab, otsides Jumalat, Jumalat oli juhis, ta muudku liigub, kuidas Jumal juhatab. Ta ei küsita Jumalat, miks, ta ütleb Jumal, miks ma sinna pean minna, miks ma sinna. Ma ütlen, mine sinna, see on sinu maa, ma teen su rikkaks, ma õnnistan sind. Ja siin me näeme, Jumal on juba teda õnnistamas. Amen. Aga üks õnnistus on, sust saab suur rahvas, mitte kordadega ta ei küsitle siiamaani, ta usaldab Jumalat. Et Jumal on, ütlen, et sust saab suur rahvas. Ja peatus paigast teise lõunamaal, see luges 4. salm, altari paika, mille ta varem sinna oli teinud ja Abram hüüdis seal appi Jehova nime. Jälle me näeme ükskõik, kus ta peatab, ta ehitab tollal altari ja mida ta teeb? Ta hüüab appi Jumal, ta alati palvetab, hoiab Jumala poole. Jumal, mis nüüd, kuidas nüüd, mis nüüd, kuhu edasi. Ja Jumal ütleb ja tema muudku tegutseb. Hämmastav mees. Aga ka Lotil, kes rändas ühes Abramiga, oli pudulojuseid, veiseid ja telke. Kui ma ei suutnud neid toita, et üheskoos elada, sest nende varandus oli nii suur, et neil oli võimatu üheskoos elada. Kujuta ette, kui rikkad nad mõlemad olid. Nad olid nii võimsad, nii rikkad, et see maa, kus nad olid, ei suutnud neid toita. Mõtle, milline õnnistus nende peal oli. Ja Abrami lojuste karjased ja Lotti lojuste karjased vahel tekkis riid, kaananlased ja persed elasid siis veel sellel maal. Siis Abram ütles Lotile, ärgu olgu riidu minu ja sinu vahel, minu karjaste ja sinu karjaste vahel. Meie mehed oleme ju vennad. Ja esimene asi, kas pole imelik või siuke imeline iseloom Abramil? Tema esimene, ärme tülitse. Ärme tee, mitte miski pole väärt ühtegi tüli. Kas pole hämmastav? Ärme
tülitse, ärge olgu see riidu sinu ja minu vahel. See on teatud jälle üks karakteristika inimesel. Ma ei taha mitte mingisugust tüli. Ja siis ta ütleb edasi, siis Abraham ütleb Lotile, ärge olgu riidu sinu, eks ole kogu maa su ees lahti. Mine nüüd minu juurest ära, lähed sina vasakule kätt. Mina paremat kätt. Lähed sina paremat kätt, lähed mina vasak kätt. Kui sina oled sinna, ma lähen sinna. Kui sa oled sinna, ma olen sinna. Jälle, kuidas inimene saab seda teha? Abraham teha, ta usaldab Jumalat täiel määral. Ta absoluutne usaldus, et Jumal, kus mina olen, seal on ma õnnistatud. Kurtad oli see, et Lot ei näinud seda. Loti silmad olid varanduse peal, mitte Jumala ja Jumala õnnistuse peal. Kas pole põnev? Sest kui me teame, mis edasi juhtub, et Lot haaras kõik, mis tal oli, läks seda suunda, kuhu ta läks ja lõpus me teame, Lot lugu oli, kui palju tal alles oli? Mitte midagi. Kõige lõpus ta oli, siin ta on tal tohutu kari, tohutud pudulojused, tal on karjased, tal on teenrid, tal on kõik olemas. Selle asemel ta ütleb, et võta kõik endale. Ma lihtsalt jään su kõrvale. Sest ma tahan tunda seda Jumalat, keda sa tunned. Mulle meenub üks mees nimega Joosep. Kas pole hämmastav mees, on ju? Mis on Joosepi ja Loti vaheline karakter? Mis on nende vahe? Vahe on selles, et Lot võttis oma karja ja läks minema. Mitte Joosep, Joosua, siin sassi Joosua karakteristika. Joosua oli alati seal, kus oli Mooses. Ta tahtis tunda seda Jumalat. Ta läks alati nii kaugele, kui kaugele oli võimalik minna. Kui Mooses läks kokku saama Jumalaga pühale mäele, kus oli Joosua? Kus ta oli? Ta oli Jalamäe, ta läks nii kaugele, kui ta sai minna. Kui Mooses oli telgis teenis Jumalat, Jumala hoolikust tuli, kus oli Joosua? Ta oli telgi ukse taga, ta oli kogu aeg. Aga Lot nägi seda õnnistust. Lot nägi, tal oli tohutu, aga selle asemel, et jääda sinna, kus on õnnistus, jääda sinna, kus on, ta valis liikuda eemale sellest. Aga põnev oli selle juures, oli see, mis mind hämmastab, oli selle juures see, kui ta nägi Abrahami kogu aeg teenimas Jumalat. Igal poole, kui nad läksid, ta ehitas altari ja hõikas Jumala poole. Mina küsin alati, miks Lot seda ei teinud? Ma ei tea seda, ma ei tunne Lotti, kui me taeva läheme, küsime ta käest. Mis oli ja mis teda takistas? Me ei tea seda. Ju tema fookus oli kuskil mujal. Aga me ei vaata Loti karakteristikat, me vaatame Abrahami karakteristikat. Oli see, kui Jumal ütles midagi teha, ta läks ja kuuletuse tegi. Ja mitte kunagi sa ei näe, kus ta küsitleb Jumalat. Välja arvatud, me jõuame selle kirjakoha juurde ka. Ühes kohas ta küsid ühte huvitavat asja. Ja siin ta räägib, kuhu Lot läks. Nii. Järgmine karakteristiline huvitav omadus on, sa võid järjest lugeda 12, 13, 14, 15, 16, 17 peatükid Abrahamist. Ta räägib hästi palju seda Abrahami, aga nüüd me jõuame 14 peatüki, kui ta tuleb tagasi kuningaid löömast. Ja kui 14.7, vaatame siis Mooses 14.17. Ja kui ta Kedorlaomerit ja ühes temaga olevaid kuningaid löömast tagasi tuli, läks Soodoma kuningas temale vastu Saave orgu, see on kuninga orgu. Ja Melkisedek Saalemi kuningas tõi leiba ja viina, sest tema oli kõige kõrgema Jumala preester. Ja õnnistas teda ning ütles, olgu õnnistatud Abraham kõige kõrgema Jumala taeva ja maa looja poolt. Mis ta ütleb Abrahamile? Ole õnnistatud. Ja Soodoma kuningas ütles Abrahamile, anna hinglased mulle, aga varandus võtta enesele. Kuid Abraham ütles Soodoma kuningale, ma ei tõsta oma ma tõstan oma käe üles Jehova kõige kõrgema Jumala poole, kes on taeva ja maa looja. Ja ma ei võta lõnga otsa ega kinga paalgi kõigest sellest, mis sinu oma on, et sa ei saaks öelda, mina olen Abrahami rikkaks teinud. Järjekordne karakteristika. Ma ei võta sul midagi vastu, et sina ei saaks öelda. Kas pole huvitav?
ma ei võta sult vastu, et sa ei saaks öelda midagi. Miks? Sest ta tahtis, tema karakteristika, ma tahan öelda, et Jumal on mind rikkaks teinud. Jumal on mind õnnistanud. Mul pole midagi vaja. Pole põnev. Mul pole midagi vaja, ainult mis poisid sõid ja mehed, kes ühes minuga käisid, Aaner, Eskol, Mamre, need võtku oma osa. Ja me teame, et siin mul ei olegi välja toodud, kuskilt ütleb, ja ta andis 10 sellele, siis võib-olla mul kuskilt tuleb, ei ole. Ja me näeme seda, et ta on andja. Ta maksab sellele, me teame, ta maksab siis Melkisedekile 10 ja Melkisedek õnnistab teda. Ma arvan, et mul oli see välja toodud. 14.20. Kiidu Jumal, ja Abraham andis temale 10 kõigest. Ma jätsin selle salmi vahele. Mõtlesin, et kus see salm jäi. Kas pole hämmastav? Õnnistus ja 10. See Abraham ise loob. Ma maksan 10, ma annan 10, õnnistus 10. Ta tahab saada kelle õnnistust alati? Jumala õnnistust. Tal on võimalus saada tohutu varandusosaliseks siin. Ma ei taha seda, et sa ei saaks öelda. Ma tahan, et ma saan öelda, minu Jumal on mind õnnistab, minu Jumal on mind rikkust teinud. Kas pole huvitav? Amen. Järjekordne karakteristika inimesel. Ta kuuletub ja tema südame igatsus on see, ma tahan, et Jumal ütleks mulle, et sa oled õnnistatud. Ja ma saan kõigile öelda, minu Jumal on mind rikkaks teinud. Minu Jumal on minule andnud selle kõik. See pole huvitav. 15 peatükk. Pärast neid lugusi tuli Abrahamile nägemuses Jehova sõna, kes ütles, ära karda, Abraham. Mina olen sulle kilbiks, sinu tasu on väga suur. Kui teete, see, et ta kuuletub Jumalal kogu aeg, ta ei võta neid asju, vaata see karakteristika on, ja Jumalal tuleb sõna, ära karda. Sinu tasu on väga suur. Järjekordselt me näeme, et Jumal on kogu aeg tema, selle karakteristika juurest toodab see talle kogu aeg Jumala õnnistust, osadust, Jumala ligiolu, sõnam tuleb. Amen. Aga see on nüüd see koht, kus aga Abraham ütles, issand Jehova, mida sa mulle saad anda? Mina ju lähen ära lastetuna ja mu koja valitseja on Eliser Damaskusest. Ja Abraham ütles, vaata, mulle ei ole ihuvilja antud, aga näe, mu kojas sündinu saab mu pärijaks. Ja vaata, temal Jehova sõna, kes ütles, tema ei ole su pärija, vaid see, kes väljub oma ihust, on su pärija. Abrahamil tekkis küsimus, ma olen õnnistud, ma olen kõike teinud, ma olen suur rahvas ja Jumal kinnitab, ära muretse, mitte keegi muu ei saa pärijaks kui see, kes sünnib siin oma ihust. Ta kinnitab Abrahami veel kord. Kas pole huvitav? Ta ei ole siiamaani Abraham poolt, see esimest korda, kui Abraham küsitleb, et Jumal, et mis saab? Et must saab suur rahvas, seal 12 peatükk, mina oma isalt maalt, ma teen su suureks rahvaks, ma teen ja õnnistan sind. Aine. Ja siin ta küsitleb Jumal, mis saab? Jumal ütleb, ära muretse, sinus saab suur rahvas. Tema ei ole sinu pärija, vaid see, kes väljub oma ihust on pärija. Ja ta viis teda õue ning ütles, nüüd ta hakkab rääkima Abrahamile. Vaata nüüd taeva poole. Loe tähti, kui sa suudad neid lugeda ja ta ütles temale, nõnda saab olema sinu sugu. Kui teete, ta kinnitab Abrahami. See on see samamoodi, miks meil on vaja kogu aeg sõnas olla, et kinnitada. Jumal on midagi öelnud oma sõna kaudu. Kui sa ei väsi ära, saad lõigata, ustavad saavad suure palga, Jeesus järgnevalt läbi sa oled terveks saanud. Mina alati ja loe ja kinnita ennast Jumala sõnas, alati. Sest see on sama koht, kui Jumal ütles Abrahamile, sust saab suur rahvas, Abraham küsitleb Jumal, mis ta teeb? Jumal ei ütle, et ma mõtlesin ümber, vaid ta teeb midagi veel suuremat. Ütleb, vaata nüüd taeva poole, loe ära, kui suudad. Nii suur saab olema sinu rahvas. Sugu. Ja ta uskus Jehova ning see arvati temale õiguseks. Kuid ette, ta teeb järjekordselt uskuda keda? Jumalat ja tema sõna. Tal tekkis küsimus, Jumal, ma olen juba nii vana, nii palju, mis juhtub, Jumal ütleb, mitte miskit pole muutunud.
kas pole hämmastav? Jumal ütleb talle mitte midagi, või ta kinnitab teda veel rohkem. Vaata taeva poole, jälgi ja teeb otsuse. Aitäh, Jumal, ma usun sind. Ja see arvati temal õiguseks. 75 aastat vana Jumal ütles, et saab suur rahvas. Ma ei tea, kui vana ta siin on, võib-olla on juba siin 90 või palju ta siin on, kes seda teab, ta ütleb, et Jumal, aga mis sellega saab? Jumal ütleb, et mitte miskit pole muutunud. Sinust saab suur rahvas. Mina, Jumal, ei ole muutunud. Ma olen öelnud oma sõna välja, mina ei muutu. Kas pole hämmasta? Seda ma räägin, miks on nii hämmasta me Jumalat teenida. Ta ei muutu, tema sõna pole muutunud kunagi. Ta ütleb, ma aitan sind oma parema käega. Ma olen su jõud tugevus, ma olen andnud inglitel sinu pärast käsit hoida kõigil su teedel. Need ei muutu. Ma täidan su vajadusest, see ei muutu. Kui sa oled 10. maksja, ma olen su kohal taevaluugid, kannan sul õnnistust küllastuseni. Ma sõitan, need ei muutu, see ei muutu. Aga vaata, see ongi see, et meil tuleb kinnitada ennast Jumala sõnas kogu aeg. See, et ma kunagi lugesin, ei, kinnitada. Jumal kinnitas Abrahami, tal ei olnud sõna võtta, ta oli Jumala sõna ilmus, ta küsib, Jumal kinnitab teda veel võimsamalt. Vaata nüüd taeva poole, vaata seda ja teeb otsuse, mida teha. Ja tegi otsuse uskuda. Ta ütleb siin, ja ta uskus Jehova ning saartas temale õiguseks. Ja ta ütles temale, mina olen Jehova, kes sind tõi Kaldea uurist ja andis sulle päranduseks see maa. Aga ta küsis, issand Jehova, millest ma ära tunnen, et ma selle pärin. Siis ta vastas temale, too mulle 3-aastane õhvake, 3-aastane kits, 3-aastane jäär ja turtel tuvi ühes lennuvõimelise pojaga. Ja tõi temale kõik need, lõikas need keskelt lõhki ja pani vastavalt pooled vastakuti, aga lindusid ta ei lõiganud lõhki. Kui röövlinnud laskusid korjuse peale, siis peletas Abram need minema. Aga kui päike loojus, vajus Abram sügavasse unne ja vaata hirm ning suur pimedus haaras teda. Jehova ütles Abramile, sa pead teadma, et su järglased on võõrastena maal, mis ei ole nende oma, nad tehakse orjadeks ja neid vaevatakse 400 aastat. Aga ka rahvas, keda nad orjavad, ma karistan ja selle järel nad tulevad ära suure varandusega. Me juba teame seda lugu, kuidas nad tulid ära. Siis sina ise aga lähed rahuga oma vanemate juurde, sind maatakse heas vanuses. Alles 4. põlv tuleb siia tagasi, sest eemorlaste süü ei ole tänini veel külaldane. Ja kui päike oli loojunud ja kui oli pime, siis nähti suitsevat küpsetusahju ja tuleleeki, mis nende lõigatud tükkide vahelt läbi käis. Ja sel samal päeval Jehova tegi Abrahamiga lepingu ja ütles, sinu soole ma annan selle maa Egiptuse ojast suure jõeni, Frati jõeni. Geenislaste, kaadomlased ja hediidid, persed, refalased, eemulased, kaanlased ja puuslased. Mul on siin lõpeb ära, mul praegu meile välja toonud rohkem. Aga mida Jumal teeb? Tegelikult see on see, et ta räägib ja Jumal teeb taga mille? Lepingu. Kas meil on leping Jumalaga? Kas Jumal on oma poolt pidanud? Amen. Kas me usaldame teda, et ta peab oma poolt? Uus testament on rajatud suurematele, parimatele tõostele. Meil on uus testament, uus leping ja vana leping. Uus leping on palju parem. Amen. Jumal on teinud meiega leping läbi Kristuse Jeesuse. Kas me usume seda? Amen. Vahepeal see on see leping ja sellepärast ongi vaja lugeda neid lepingupunkte. See on see põhjus, miks Jumal tuli Abramile ja Abram tegi otsuse, mida? Uskuda, mida Jumal ütles talle. Amen. Ja ta räägib tulevikus talle, aga ära muretse, sinuga on kõik okei. Sina oled rahus. Ta räägib, see saab juhtub, aga ma toon selle põlvkonna tagasi ja me teame, nad tulid Egiptusest tagasi, Abrahami suguse nii suureks ja võimsaks. Amen. Aga ma usun, et miks see kõik juhtus, sellepärast Abraham uskus Jumalat. Okei, selge, nii saab olema. Täpselt nii saab olema. Halleluja. See on üks karakteristik, kui Jumal ütleb midagi Abrahamile, ta kuuletub kuna? Homme, ülehomme, ülehomme. Ei, me näeme karakteristika, ta kuuletub koheselt. Halleluja. Läheme 17 peale, kesime 17.1. Kui Abram oli 99 aastat vana, siis Jehova ilmus ennast Abramile ja ütles temale, mina olen kõige väeline Jumal, käi minu palge ees ja ole vaga. Ma teen lepingu enese ja sinu vahel ja sind
üpris ja sind üpris väga paljuks. Mida Jumal tuleb? Esimene asi, mis ta tuleb, ma teen lepingu, leping, sest saab väga palju. Kui ta oli 75, Jumal ütles talle mida? Mine oma isakojast ära, mine sinna, ma näitan, ma teen su üli väga suureks rahvaks. Siin on 99 aastat vana. Ei ole veel Iisakit sündinud. Ja enne oli vahepeal oli leping. Sust saab palju, vaata, kui palju sinust saab, vaata taeva poole. Nii palju nagu tähti on taevas. Nüüd on ta 99 aastat vana. 25 aastat on mööda läinud. Ta teeb jälle lepingu. Sind üpris väga palju. Ma teen lepingu enese sinu vahel ja sind üpris väga paljuks. Siis Abraham heitis silmili maha ja Jumal rääkis temaga öeldes, see olen mina, vaata, mu leping sinuga on, et sina saad paljude rahvaste isaks. Ta tuletab meelde, mis on meie leping. Kui teete, Jumal ilmub Abrahamile, ütleb, mis on meie leping. Meie leping on see, et sinust saab paljude rahvaste isa. Ta oli õnnistatud kõige poolest, oli karjad, oli kulda kõike, aga midagi suuremat oli veel tulemas, oli see, et sinust saab paljude rahvaste isa. 25 aastat hiljem see leping ei olnud muutunud. Kui teete, kui Abraham oleks, ma ei viitsi, ma ei taha, see on see, Me teame kõik, aga see juhtus. Kui teete, keegi isegi ei räägi, talle öelda, kui teete, me mõtleme, aga tal oli ju see poeg sündis kuskilt seal midagi või mis seal oli, on ju. Jumal ei maini seda. Ütleb, meil on leping, et sinust saab paljud rahvast isa. Sinust saab paljud rahvast. Jumal ei mõista Abrahamit kordagi süüdi selles. Ja kuskil ei öelda, et Abraham oleks selles süüdi olnud. Kus põnev on kusjuures selle juures. Jumal ei süüdistada mitte kunagi. Ta annab juhised, mis selles olukorras teha 2 või 3 korda. Ja lõpuks ta ütleb, kui Iisak sündib, saada nüüd ta minema ära. Need on juhised, nad teevad seda kõike. Aga ta ütleb, mul on leping sinu vahel. Jumal ütleb, et mina pole muutunud, kui sina oled teinud, kas pole põnev? Jumal ütleb, mina pole muutunud. Mul on leping sinuga. Sinust saab paljud rahvast isa. Kas pole hämmastav? Tihtipeale me inimestele mõtleme, et Jumal, kuna ükskord see juhtub või Jumal, kuna ta on. Mul on leping sinuga. Ma pole muutunud. Mina pole muutunud, ütleb Jumal. Mina muutu. Mina olen sind õnnistanud, ma olen sind jõukaks, ma näen sind rohkem kui võitjana. Ma näen sind õigena. Ma näen tervena sind. Ma näen rõõmsana sind. Ma näen sind täis rahu, ma näen sind täis väge. Ma näen sind uue looduna. Miks? Sest mul on leping sinuga. 25 aastat hiljem, mul on leping suga, et sinust saab paljud rahvast. Ma lubasin sulle seda. Ma tegin lepingu suga. Ma pole oma poolt murdnud. Ja siin ta ütleb, sinu nime ei hüüta siis enam Abrahamiks, vaid su nimi olgu Abraham, sest ma teen sind paljude rahvaste isaks. Ma teen sind üpris väga viljakaks ja lasen sind rahvaik saada, kuningadki põlnevad sinust. Vaata, siin on juba räägib rohkem. Algul ma teen su suureks rahvaks, siis vaata taevatähti ja nüüd hakkab rääkima, kuningad tulevad sinust üpris väga palju. Ja leping, ta räägib, mis on see leping. Leping täienes. Kas pole põnev? Leping ei kahanenud, vaid leping täienes. Esimene leping on see, minu oma isakojast, ma õnnistan sind ja teen sind väga paljuks. Teine leping oli see, kui ta ilmus, ta tõi ohvreid, vaata taevatähti, nii palju saab sind olema. Siin on 3. leping, täieneb, nüüd on sul uus nimi ja kuningad tulevad sinust ja kõik, saad aru, leping täieneb ja täieneb, Jumal kirjutab midagi rohkemat juurde, Jumal, mul on leping suga, ma ei muutu. Ma teen sind üpris väga viljakaks, lasen sind rahvaik saada, kuningadki põlevad sinust. Ma teen lepingu enese sinu vahel ja sinu soo vahel pärast
sind igaveseks lepinguks sugupõlvedele, et ma olen Jumalaks sinule, su soole pärast sind ja ma annan sinule ja su soole pärast sind selle maa, kus sa võõrana elad, kogu Kaanani maa igaveseks omandiks ja mina olen neile Jumalaks. Ja Jumal ütles Abrahamile, ja sina pead mu lepingut pidama, sina ja su sugu pärast sind põlvest põlve. See on minu leping, minu ja teie ning sinu soo vahel pärast sind, mida te peate pidama, kõik meesterahvad tuleb teil ümber lõigata, siin tuleb see ümber lõikamise mähi, see oli see märge siis alla kirjutatud lepingule, ütles, et see on leping. Sul tuleb pidada leping, mul tuleb pidada leping. Jumal ütles, minu leping on see, ma õnnistan sind ja teen sind üpris väga paljuks. Kui teete, ta räägib 25 aastat hiljem praegu sellest. See näitab, mul on see hämmastav, Jumal pole muutunud ja mind hämmastab ka see, et Abraham pole muutunud. Ta tegelikult hoiab ikka sellest lepingust kinni. Sest me teame, et ta ütleb, Abraham ei läinud usus nõdraks. Ja siin me teame, et 8. pealt tuleks Iisaki sündimise tõotus. Me ei hakka lugema, sest kelle paljuks. On see, kus Adam siis loed ise Iisaki sünd ja jäigi siis Saara käima peale ja tõi Iivale Iisaki ja Abraham oli 100 aastat vana. Et 25 aastat hiljem leping siis jõustus. Amen. Nüüd on järgmine karakteristika selle juures, on väga huvitav, on 22 peatükk. Kui Iisak on sündinud, Iisak on juba noor mees ja pärast neid sündmusi kiusas Jumal Abrahami ning ütles temal Abraham ja vastas, siin ma olen. Jälle Jumal tuleb Abrahami juurde. Kui teete, kui veendunud on Abraham Jumalas. 25 aastat ootas tõotust, ta sai tõotuse kätte, ta saab paljud rahvast ja lõpuks sündis Iisak. Nüüd Jumal tuleb ta juurde jälle ja ütleb talle. Tema ütles, võta nüüd Iisak oma ainus poeg, keda sa armastad ja mine Moria maale ning ohverda ta seal põletusohvriks ühes neist mägedest, mida ma sulle nimetan. Mõtle Abrahami karakteristika. Järjekordselt Jumal ütleb talle midagi teha. Kui ta ütles, mine oma isa kojast, mine sinna maale, kus ma sulle näitan, mine ära oma turvalisest tsoonist. Mida Abraham teeb? Pakib asjad kokku ja läheb. Jumal ütleb talle, võtta oma poeg Iisak ohverda, mida Abraham teeb. Jumal, oled sa ikka, kas see on Jumal või olen mina? Oled sa palvetanud? Jumal, kas see olen mina või oled sa sina? Jumal ütleb midagi teha. Kas see olen mina või sa oled sina? Kas see olen mina või sa oled? Kui see on Jumala sõna kohane midagi, tõenäoliselt see on Jumal ütlemas sulle midagi, mida tuleb teha. Me tuleb kuuletuda talle. Amen. Ja eriti veel, kui ta meil teinekord turvalisest või mugavast tsoonist välja toob. Ja eriti, kui me peame usku kasutama. See selleks. Pole üldse tähtis. Tähtis on see, et me vaatame isa Abrahami praegu. Amen. Ja siin ta ütleb, ja tema ütles, võta nüüd Iisak oma poeg, keda sa armastad, mine Moria maale ning ohverdas ta seal põletusohvriks ühel neist mägedest, mis ma sulle nimetan. Mida ütleb, mis on see käsk, mida Jumal annab talle teha? Mõtleme. Oled sa mõelnud, mis Jumal ütleb talle teha? Võta oma poeg, keda sa armastad ja tooda milleks? Milliseks ohvriks? Põletusohvriks. Ühesõnaga, võta oma poeg, viida sinna mäele, kus ma näitan sulle ja ohverdada mulle põletusohvrina. Ühesõnaga, tapad ära. Mida Abraham teeb? Ja Abraham tõusis hommikul vara, saduldas oma eesli, võttis ennast ühe oma 2 noort meest ja oma poja Iisaki lõhkus põletusohvri puud, seadis minekule ja läks paika, mille Jumal temal oli rääkinud. Kuna ta seda tegi? Hommikul vara. Läks magama, hommikul vara ülesse, võttis oma poja teenrid, puud ja läks. Jälle üks huvitav karakteristika, ta kuuletub Jumalale kuna? Koheselt. Ja 3. päeval Abraham tõstis oma silmad üles ja nägi seda paika kaugelt. Kui 3 päeva on tee sinna. Pole sümboolika. Võib-olla meil on ka vaja võtta 3 päeva aega palvesse, paastu, sõnast said jõuda sihtkohta välja.
et saada vastuseid Jumalalt, mis me teinekord ootame. Amen. Ma ei ole selle peale varem mõelnud, aga need 3 päeva. Ja 3 päeva on aega mõelda, ümber mõelda tegelikult. Ma ei lähe, ma ei tee, mis iganes mõtted peavad käima. Kui teete 3 päeva, on teekond sinna. Ja see teekond on üks eesmärk. Mis on see eesmärk? Ma lähen sinna, see teekond on ja ta mõttemaailma on, mis on? Ma lähen ja ohverdan oma poega. Eesmärk, selle teekonna eesmärk on 3 päeva kõndida ja mõelda, mu armas kallis poeg, ma lähen sinna mäele ja ohverdan ta Jumalale. Abraham ütles oma noortele meestele, jääge te eesliga siia ja kuulame ühte, mina ja poiss lähme sinna, kummardame Jumalat, siis tagasi teie juurde. Siis tuleme tagasi teie juurde. Kui te ütlete, siis ma tulen tagasi teie juurde. Või ta kasutab sõna, me tuleme tagasi. Me näeme siin juba huvitavalt Kristus sõnade väge. Tead, mis see juba ütleb meile, ta usaldas Jumalat millegis. Ma lähen ohverdan selle poja, mis iganes see Jumal saab tegema seal, aga me tuleme tagasi. Kuidas ta siin nii kindlalt rääkida? Sest ta uskus Jumala tõotust lepingut varem. Tal oli leping Jumalaga. Tal oli leping Jumalaga. Samamoodi on see siin, meil on leping. Kui kindlalt me oleme veendunud selles lepingus, mis Jumalal meiega on. On ju? Samamoodi me peaks olema sama kindlasti karakteristikule, kui Abrahamil oli. Me läheme, ohverdame, kummardame ja siis me tuleme tagasi. Ja Isak rääkis oma isa Abrahamiga ning ütles, isa, ja tema vastas, siin ma olen mu poeg. Siis ütles, näe, siin on tuli ja puud, aga kus on ohvrid all? Abraham vastas, küllap Jumal vaatab ennast ohvrid alle, mu poeg, nõnda läksid mõlemad ühes koos. Ja kui nad jõudsid paika, mille Jumal temal oli rääkinud, ehitas Abraham sinna altari, ladus puud, sidus kinni oma poja Isaki ja pani ta altarile puude peale. Ja Abraham sirutas käe, võttis noa, et oma poega tappa, aga Jehova ingel hüüdis teda taevast, ütles Abraham, ja tema vastas, siin ma olen. Siis ta ütles, ära pane kätt poisi külge ja ära tee temale midagi, sest nüüd ma tean, et sa kardad Jumalat ega keela mulle oma ainust poegagi. Ja Abraham tõstis oma silmad üles, vaatas oma enne üks jäär, oli rägastikus, sarvi pidi kinni ja Abraham läks sinna, võttis jääre ja ohverdas selle põletusel oma poja asemel. Kas pole huvitav? Ta läheb lõpuni välja, sest ta oli veendunud, et Iisak, siis Jumal peab ta surnust üles äratama. Vahet ei ole, mul ei ole lähe korda, meil on leping sinuga Jumal. Mul on suga leping Jumal. Ja ta läheb lõpuni välja. Ja ta on nõus ohverdama poega Jumalale. Ja mis juhtus? Jumal ütleb, et aga vaata, teinekord on see, me mõtleme, et Jumal, kui kaua veel. Üks asi on, see läks lõpuni välja, võib-olla tema peas oli, et järk Jumal poolel teil pääle, võib-olla altri ajal ütleb talle midagi. Kuna tuleb see et vahepeal on see 3 päeva teekond, Jumal, järk, sa näed, et ma teen ju seda. Vaata, teinekord on see, vaata karakteristika on inimeste puhul, Jumal, ma ju teen seda. Jumal, ma ju palvetan, Jumal, ma ju teen, kui kaua veel. Abraham küsis 3 päeva, Jumal, sa näed, et mul on usta, sa näed, et ma kuuletan, mul on poeg, mul on kõik kaasa, me juba läheme mäe peale. Juba mäe peal üles minnes. Ta võib-olla mõtles, et Jumal, sa näed, me juba teeme, me oleme su plaanis, Jumal. Nüüd on võib-olla õige aeg öelda, võib-olla nüüd on õige aeg, ma tean, et sa usaldad, ma tean, et sa ohverdad. Ta läks lõpuni välja, kui ta tõstis noa ja hakkas lööma. Saad aru, ta läks täielikult lõpuni välja. See on see, mis mina mõtlen selle peale. Tihtipeale, Jumal, ma olen juba palvetanud nii kaua. Kui kaua? Lõpuni välja. Kus on lõpp? Kuni Jeesus tuleb tagasi. Või me läheme taevasse, ükskõik mis on. Kuni mul on käes, mis me oleme uskumas Jumalal. Kuna me alla annan? Mitte kunagi. Kuna me lõpetame uskumise, siis kui me ei ole enam usklikud. On ju? Tihtipeale on see, et kaua veel, mis juhtub? Vahet ei ole. Me ei vaata nähtavatel asjadele, vaid me vaatame nähtamatutele asjadele.
me vaatame Jumala lepingule, Jumala sõnale ja miks Abraham läks lõpuni välja seni kaua, ta oleks ära ohverdanud, Jumal, mul on leping, ma tean, et Iisakist loetakse mu sugu, mul ei lähe korda, mida sa teed. Ma tean, miks, sest ta usaldas Jumalat koheselt. Ta tuli isa kohalt välja, ta nägi õnnistus, Jumalas ma õnnistasin sind paljuks, ta oli õnnistatud, ta nägi Jumalaga, rääkis, ta oli juba kolm lepingut oli tal, ja iga kord täiendati lepingut, on ju nii. Iga kord leping oli see, esimene leping oli, ma teen siin väga paljuks, teise lepingu täiendus oli, vaata taeva tähti, kolmas leping oli see, sa saad suureks rahvas õnnistus, sa saad uue nime endale. Kogu aeg täiendati. Abraham teadis Jumal, ta teadis Jumala karakterit, Jumal ei vea kunagi alt teda. Ja ta läks, aga vaata, teinekord võib-olla meie kui inimestena mõtleme, et või ka tema võis mõelda, et Jumal, ma olen juba teel, ma juba kõnnin, sa näed, ütle nüüd, et tubli. Ei, ma olen juba 3 päeva palvetanud. Mitu päeva veel? Kuni lõpuni välja, kuni käes on. Amen. Nagu Abraham, see on see karakteristika Abrahami puhul, ta läks lõpuni usaldades Jumalat. Lähme loeme lõpetuseks Rooma 4. peatükk. Ja siin kirjeldab väga huvitavat Abrahami. Mis me siis ütleme oma lihase, Rooma 4.1, mis me siis ütleme oma lihase isise Abrahami saavutanud olevat? Sest kui Abraham on õigeks mõistetud tegudest, on tema kiitlemine, kuid mitte Jumala ees. Sest mis ütleb kiri? Abraham uskus Jumalat, see arvati temale õiguseks. Aga tegude tegijale ei arvata palka mitte armust, vaid teenet mööda. Aga kes tegusid ei tee, vaid usub temasse, kes mõistab õigeks Jumalatu, sellel arvatakse tema usk õiguseks. Nõnda nagu Taavet kiidab õndsaks inimest, kelle Jumal arvab õiguse osaks ilma tegudeta. Õndsad need, kelle ülekohut on andeks antud ja kelle patud on kinni kaetud. Õnnis on, kellel Jumal pattu ei arvesta. Kas nüüd see õndsaks kiitmine käib ainult ümberlõigatute kohta või ka ümberlõikamatute kohta? Me ju ütleme, et Abraham uskus, et Abrahamile usk arvati õiguseks. Kuidas see siis arvati? Kas siis, kui ta oli ümberlõigatud või kui ta oli ümberlõikamatu? Mitte kui ta oli ümber lõigatud, vaid kui ta oli ümber lõikamatu. See oli teine leping, mäletate. Ta uskus ja ta ei olnud veel ümber lõigatud. Ja ümber lõikamise märgi ta sai selle usu õiguse kinnituseks, mis tal oli ümber lõikamata põlves. Et ta oleks kõikide isa, kes usuvad ümber lõikamatutena. Et õigus arvataks ka neile osaks. Ja et ta oleks ümber lõigatud teisa nõnda, nende isa, kes mitte ainult ei ole ümber lõigatud, vaid ka käivad meie isa Abrahami usu jälgedes, mis tal oli juba ümber lõikamatuna. Kelle isa ta on? Ta on ka meie isa, ta on meie usu isa, kas pole mitte? Sest usk arvati õigeks enne ümber lõikamist. Amen. Sest see tõotus, et Abraham saab maailma pärijaks, ei antud temale ega tema soole mitte käsu läbi, vaid usu õiguse kaudu. Sest kui need, kes on käsust, on pärijad, siis on usk tühistatud ja tõotus on tehtud mõjutuks. Sest käsk toob viha, aga kus ei ole käsku, seal ei ole ka üleastumist. Sellepärast on see usust, et see oleks armust, et tõotus oleks kindel kogu soole. Mitte üksnes sellele, mis on pärit käsust, vaid ka sellele, mis on pärit Abrahami usust, kes on meie kõikide isa. Nõnda nagu on kirjutatud, ma olen sind pannud paljude rahvaste isaks, selle Jumala ees, keda ta uskus ja kes teeb elavaks surnud ja kutsub esile olematuid asju otse kui olevad. Kuula nüüd. Tema uskus üle lootuses, et ta saab paljude rahvaste isaks vastavalt sõnale, nõnda peab olema sinu sugu. Kas see ei olnud, kui ta oli 75 aastane, kui ta ütles, ma teen siin paljuks, sul saab olema suur sugu. Ja 25 aastat ta lihtsalt seisis ja uskus Jumalat. Amen. Ja ta ei läinud, 19 salm kuula, ja ta ei läinud usus nõdraks,
tähele pannes oma ihu, mis oli elatanud, oli ta umbes 100-aastane ja saare lapsekoda oli surnud. Kui te ette, 25 aastat ta seisab ja usub ja mida ta ütleb, ta ei pannud tähele oma elatanud ihu. Kas pole huvitav tegelikult ka Jeesuse teenistuses, me vaatasime eelmine, kas pühapäeval oli või kuna me vaatasime, oli see, et karakteristika on see, jah, hirmust vaba karakteristika oli see, vaatasime ühte asja, kui Jairuse lugu oli. Jeesus jättis tähele panemata. Kas pole huvitav, Abraham ei pannud tähele, mida? Oma elatanud ihu, et saare laps, teda ei huvitanud, et ta oli elatanud, ta oli vana, teda ei huvitanud, et saare lapsega ta oli surnud, vaid ta oli kindel, milles? Ja ta ei läinud, ent Jumala tõotustes ta ei mõelnud uskmatuses kaksipidi. Võtete, Jumal oli andnud tõotuse ja ta ei mõelnud uskmatuses kaksipidi, vaid sai vägevaks usus, andes Jumala austust ja olles mida? Täielikult julge selles, et Jumal on milline? Vägev tegema, mis ta on tõotanud. Sellepärast see arvasid endale õiguseks. Kas pole huvitav? Jumal, nüüd me näeme karakteristika, tema iseloomu joont välja. Jumal oli midagi öelnud. Sinust saab palju tarve. Kuidas ta pidas see 25 aastat vastu? Ta ei pannud tähele, vaid ta oli kindel selles, et Jumal on vägev tegema, mis ta on tõotanud. Mul on leping Jumalaga. Meil on leping Jumalaga. Meil on absoluutne leping Jumalaga. Meil on uus leping, mis on palju parem leping, mis oli Abrahamil. Meil on niivõrd vägev leping Jumalaga. Halleluuja. Kiitus Jumalale. Kas pole imeline? Aga kuidas me hoiame kinni? Üks asi jälle, me ei tohi tähele panna, mis meie ümber toimub, vaid meie fookus on sellel, mida Jumal on lubanud meile. Meie fookus on Jumal, sina oled öelnud, meil on leping sinuga, meil on leping. Me oleme Kristuses Jeesus uued loodud, ma olen uus loodu, tema vermetele, mis iganes on vaja. Meil on tegelikult, ta ütleb, et Peetruse kirjas ju, et tema jumalik vägi on andnud või kinkinud meile kõik, mida on vaja eluks ja Jumala kartuseks. Amen. Tema tundmise kaudu, mida rohkem me vedame aega tema tõotuslepingus, hoiame kinni, seda veendumad me oleme, et see saab nii juhtuma. Ja kuidas tema tegi, ta otsis selle, kus ta ütleb? Ent Jumala tõotuses ta ei mõelnud uskmatuses kaksipidi, vaid see vägevaks usus andes Jumalale, mida? Austust. Ta kiitis Jumala, ma tänan Jumal. Ta oli järelikult üks tema karakteristikaid selle juures, ta oli ülistaja, ta oli kiitja. Amen. Ta oli alati tänus, ta karakteristik, ta kuuletus kohe, aga üks tema joon oli see, ta tänas Jumala tõotusest lepingu eest. Ta oli tänulik Jumala ees. Ja meil kõigil, ja ta on meie isa, usu isa. Ja meil on taevane isa, Jumal on meie isa, aga usu isana on Abraham. Mis see tähendab? Ta on meie eeskuju. Ta on meie eeskuju. Amen. Ja Jumal ütleb, ja teistpidi ütleb, võtke Jumal eeskujuks. Ja siit ütleb, ta on Jumal, kes kutsub esile olematud asju otse kui olevaid. Kas pole põnev? Kas pole põnev? Ja Abraham oli leping Jumalaga, meil on palju parem leping. Halleluuja. Ja lihtsalt võtta, kuuletuda. Jumal, ma teen seda. Halleluuja, sinu leping, imeline leping. Mis see lepingus kirjas on? Kas me teame neid sätteid? Lepingus on punkt 1, punkt 2, punkt 3. See sama temas, mis on nüüd, meil on siin välja prinditud, kui sa seda loed nüüd Kristus sees. Kelles? Tema sees. Üks leping, teine leping. Sa oled uus loodu Kristus Jeesus, vana on möödunud, vaata uus on tekkinud. Sa suudad kõik tema läbi, tema teeb su vägevaks. Amen. Mis seal veel on? Temas me oleme rohkem kui võitjad. Amen. Halleluuja. Ja Jumal on absoluutselt imeline, väeline Jumal.
Amen. Ja ainuke asi, mis meil jääb üle, loeme lepingu punktid, on Jumal, ma tänan selle lepingu eest. Jumal, ma tänan selle lepingu eest. Jumal, ma tänan mulle lepingu, mul on leping. Ja mina hoian kinni, nagu Abraham hoidis kinni. Ja varem ja hiljem on mul see käes. Meil juba kuulub kõik meile, aga see realiseerub meie. Ja põnev oli selle juures, kui sa paned tähele, Jumal nägi Abrahami kogu aeg paljude rahvaste isana. Mitte ühtegi korda ta ei too mainida, et ma ei näe. Iga kord, ma teen su paljuks, sul vaata taeva tähti, nii palju saab sind olema. Ta kogu aeg räägib Abrahamile, kuidas ma sind näen. Jumal räägib, kui sa räägiks Jumalaga praegu, oleks täis, ta räägiks sulle, ma näen sind võitjana, ma näen sind tervena, ma näen sind rohkem kui võitjana, mitte lihtsalt võitjana. Amen. Ma näen sind jõukana, ma näen sind rõõmsana, ma näen täieliku rahu sinu sees, sest minu poeg andis sulle oma rahu. Ma näen, et sa ei pea üldse muretsema, sest muret sa pidid ju mulle andma, ütleb Jumal. Amen. See on see, kuidas ta näeb meid. Amen. Sest ta räägib alati sellisena, nagu ta meid näeb, nagu ta Abrahami nägi. Sa oled paljude rahvaisisa. Amen. Halleluja. Isa Jumal, me tuleme ette Jeesus, sa oled hea ja ustav Jumal, sa oled püha ja õige. Me täname selle privileeg sind tunda, täname privileeg käia koos sinuga, sinu sõna. Isa, võtta sinu sõna eeskujuks, võtta Abrahami eeskujuks, võtta sind eeskujuks. Ja isa tõesti olla tänulik selle eest, mis sul meil on, hoida sinu sõna, sinu lepingut silme ees, nagu Abraham seda tegi. Ta ei mõelnud, ta ei pannud tähele, ta ei pannud tähele elatunud ihu, ta ei pannud tähele teades, et Saara lapsega ta ei pannud neid tähele, vaid hoidis kinni sinu tõotusest. Isa, et ka meie võiksime hoida kinni sinu tõotusest. Ükskõik mis on, ükskõik mis olukord on, me hoiame kinni sinu tõotustest ja sina oled ustav Jumal. Sa oled ustav Jumal ja me peame sind ustavaks, nagu Abraham pidas sind ustavaks ja me ei lähe usus nõdraks, anname sulle au ja kiitus ja me saame näha ilmenemist seda kõike selles füüsilises maailmas. Isa, me anname sulle au ja kiitus ülistuse. Isa, me tänan, sa oled meie kõrval, sa oled meie abimees, meil on palju parem leping oli Abrahamil. Me täname, et püha vaim elab meie sees, meie juht ja abimees. Me täname, me oleme osaduses sinuga iga päev, iga sekund sinu ligiolus käia. Isa, me täname, kiidame, ülistame sellest. Isa, me tänan teid tööd igas südames siin paigas. Ja isa, tõesti, et me näeksime enam ja enam ja kasvaksime veel võimsamalt Jeesuse Kristuse nimel. Amen. Halleluja.